Nā, kei te koropupū ake te riri i roto i te ao pāpāho Māori i te rautaki kua puta nei i te Minita Whakawhanake Māori, e mea nei kia poro i te kakī o ētahi o ngā whainga ngā tūpuna o te ao pāpāho Māori. E toru ngā whāinga matua o tāna rautaki, ā, ko te iho o te nuinga he whakamate i ngā hōtaka kua roa nei e mātakitakihia ana e te Māori, pēnei i a Marae me tēnei hōtaka tonu me Te Karere. Kei te tatari mai a Irena Smith ki te tuku mai i ngā whakamārama o te wā ki a tātou. Nō reira, Irena, he wā mōrearea tēnei mō tāua, otirā, mō tātou, te whānau o Te Karere, nē rā? Āe, e Scotty, ehara tēnei i te take ngāwari, ko te paerua o Te Karere kei te kapu o te ringa o ngā mana nui. Kāore mātou i te mōhio i te wā nei he aha te anamata o tō tātou taonga, Ka mutu mehemea rānei he anamata tō tātou. Engari ehara i te mea ko te karere noiho kai te korokoro o te parata. Te mātāmua o ngā karere Māori. Not only do they provide that support to the wider newsroom, but it's really important that we've got that independent Māori voice. Kua 38 tau e pāho ana ki ngā kāinga o te motu me te ao, engari ko te pātai ia, ka 38 tau anō ki a ia. Ehara tēnei aronga he aronga mō te, mō tētehi kaupapa kotahi, engari ko tāku nei, kia aro atu ki te mātotoru tangata me ā rātou nei hiahia, kia rapu i ā rātou nei rīpoata, ā rātou nei kawe pūrongo, ā, mai i ā rātou nei īpapa, ā rātou nei pūkoro waea, ā, ērā momo āhuatanga. Nō reira, he ao hou tēnei. He kaupapa moni tēnei, koinā pea te take kua whakarite rātou ki te whakakotahi i ngā rōpū nei. Engari kei te whakaae au nā te mea mōhio noa atu au, ā, he tokoiti noa iho ngā tāngata Māori e matatau ana ki ēnei momo mahi. Tuia ki tērā, ko ngā hōtaka Māori pērā i a Marae, Waka Huia me Te Hui, kei te au o te moana e pōteretere ana. Mā te aha i te whakataetae hei whakapakari i a tātou ngā kaihanga hōtaka, ngā, ngā ratonga kai, ā, ngā ratonga kawe kōrero, ā, hei whakakoi, hei whakapakari i a tātou, ā, me tini, me tini ngā reo, me tini ngā, ngā puna kōrero mō te, mō ngā kaiwhakarongo, ngā kaimātakitaki Māori pērā i a tauiwi mā. Kua hua mai ēnei māharahara i ngā kōwhiringa e toru a te Minita Māori, katoa e tohu ana ka whakawhāitihia te rāngai pāpāho Māori ki te whare kotahi, me te whakapae ia a ētahi ko Whakaata Māori te whare rā. Kia kotahi te taumata, ā, tāpiri atu ngā kawepūrongo ki tērā o ngā taumata, ā, mō te painga mō te mātotoru tangata e rapu ana i ēnei kawepūrongo. Ahatia, hei tā ngā rangatira o te reo tātaki e kore rātou e whakaae kia tukuna a Te Karere kia parea ki rāhaki. What we'd be urging for and and the submission that we'll be making is that we have an opportunity to put our best foot forward and that there can be some contestable funding, some you know, criteria that are set up um, and that everybody can put forward an application, a tono, and that they were looked at side by side. Oh yeah, we're going to fight. He pakanga nui kei te haere. Ko tētahi atu o ngā nawe nui i waenga i te hapori pāpāho Māori ko te iti o te wā ki te tuku kōrero mō te rautaki a te Minita. E rua wiki noiho te roa, heoi kua tīmata ētahi ki te tuhi, ki te kohi taunakitanga mai i ngā kaimātakitaki me ngā kaitautoko o ēnei hōtaka Māori, Scotty. Nā reira, Irena, kua rongo kōrero rānei koe e pā ana ki te tono a ngā hōtaka o te reo tātaki nei, te tono kia whāngaihia tonutia e Te Māngai Pāho ki te pūtea i roto i ngā marama e tū mai nei? He aha ngā whakamārama mō ērā tono? Homi ki rā, koirā hoki tētahi o ngā whakatau kei roto tonu i ngā ringaringa o Te Māngai Pāho te pūtea tautoko, i runga hoki i te mōhio koirā te āhuatanga ia tau, ia tau mō Te Karere me hoki atu ki te tono mō ngā pūtea kia kōkiri tonu tā mātou waka ia tau, ia tau. Ā, ki e ai ki ngā whakamārama, ka mōhio tātou i roto i ngā wiki e rua e tū mai nei mēnā kua whakaaetia tā mātou tono mō te tau E tū mai nei, Scotty. E hoa, e pao ana te kanohi, e kārangirangi ana te wairua, e tangi ana te ngākau. Hoi anō, e mihi ana ki a koe, Irena, i ēnā whakamārama, tēnā koe.